Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pendengar setia Cekikikan Betawi. Balik lagi bareng gue, host kalian yang siap bikin ngakak pagi ini. Cerita kita kali ini judulnya Cewek Kampung yang Bikin Dunia Abang Jungkir Balik. Selamat mendengarkan. Jak, lu dari tadi megang gelas teh manis tapi kagak diminum. Lu kenapa, Bang? Toy, hati abang lagi ribut, Toy. Kagak karuan. Ribut apaan? Utang, motor disita, atau emak lu marah lagi? Andai aja sesimpel itu, Toy. Ini soal cewek, cewek. Lah, siapa lagi? Jangan bilang si Ningsih, anak yang mau sebelah itu. Iya, Toy. Dia. Sejak abang lihat dia kemarin di kebon, bawa-bawa bakul sayur, senyum dikit aja. Hati abang serasa disiram embun subuh. Astaga, Jak. Seriusan lu baper sama anak kampung begituan? Lu kan biasanya ngincer yang pakai makeup numpuk kayak tembok baru dicat. Nah, itu dia, Toy. Justru yang polos begitu bikin abang ngerasa hidup lagi. Kagak pura-pura, kagak jaim. Terus apa masalahnya? Kalau suka mah tinggal ngomong. Kagak bisa, Toy. Abang cuma preman warung. Si Ningsih, anak baik-baik. Takutnya abang cuma jadi aib di keluarga dia. Jak, dengar abang. Cewek kampung kayak dia justru butuh cowok yang hatinya kuat. Lu emang nakal, tapi hati lu kagak busuk. Itu yang penting. Lu yakin, Toy? Yakin. Lagian kalau lu agak ngomong sekarang, jangan sampai besok si Ningsih tiba-tiba dijodohin sama orang kampung situ. Lu mau nangis di pinggir sawah? Oke. Hari Minggu, kita ke rumahnya. Abang mau ngomong sama bapaknya. Gitu dong, Bang Rojak si jagoan kampung akhirnya jatuh cinta serius. Iya, Toy. Demi si Ningsih, abang siap berubah. Begitulah cerita kocak dari kampung Betawi. Tapi juga bikin warga ketawa bareng. Jangan lupa like, komen, ame subscribe channel Cekikikan Betawi. Sampai ketemu di episode berikutnya.